Tebu termasuk kelompok tanaman dari keluarga rumput-rumputan, Gramineae, dan bisa tumbuh dengan baik di daerah yang beriklim sedang sampai panas. Batang dari tanaman tebu merupakan penghasil gula putih. Tebu bisa tumbuh sampai ketinggian 2-4 meter dan panjang daunnya mencapai 1-2 meter dengan lebar 4-8 cm. Batangnya berruas-ruas dan setiap ruas dibatasi oleh buku-buku. Batang tebu mengandung air gula dengan kadar mencapai 20%. Batang tebu berkhasiat untuk meredakan jantung berdebar, batuk dan sakit jantung. Semoga bermanfaat.